Boni ndine Jack. Nkhani ya lero ikutitengera ku the Philippines Island, dziko lokongola kwambiri. Ndilosauka chifukwa choti limatchedwa third world, si dziko ngati ma developed countries enawa. Anthu amadwala kwambiri, kuli matenda kwambiri ya mtima. Anthu ambiri amadwala mtima ndi matenda amene amapha anthu kwambiri ku Philippines. Koma anthu okonda nature akhoza kuikonda Philippines chifukwa ndi yokongola kwambiri. Capital city ya Manila. Nkhani yathu inachitika 2012. Ndiye tatenga nikapu ya chakumwa tienticheze. Uyu ndi Julian Rodelas. Anzake amamutcha kuti Jaja, anabadwa 1992. Julian anali ndi nzake, best friend wake, dzina lake Althea. Julian ndi Althea amaenda paliponse limodzi, anali ma best friends. Anthu ankatchula kuti ma twins. Julian amachokera ku khomo labwino, family yabwino yomukonda, amamusamala, amafuna kugwira ntchito za pa TV, analokonda za pa TV chani zimamuyendera pang'ono koma mu 2012 anali ndi zaka 20 nde anachita decide kuti apezeso kantchito kuonjezerapo. Nde nzake Althea anali modelo, amapanga za modeling. Nde Althea anamuza usavutike te bwera uone ngatanga upase kuti ntchito tingaputa modeling kuti upeze tindama toonjezera. Nde zinayi zabwino kuti anthu pachinzawo wait anatani anamuitengadi nzake uja kupezeka kuti Julian ndi dzingoti Jaja uja wapezaso nayi ntchito ya modeling. Onse awiri kukhala ngati ma modelo, nde paliponse anali limodzi. Anthu okondana zabwino, ma besties. Napezeka kuti Jaja uja amapezeka kuti akulandira ntchito zambiri kuposa Althea, koma mpaka anapezaso kantchito kena kapa time komapita pa TV. Modeling umapezeka kuti nakasomadikirira kuti akuitane kuti uku mukwene wakajambulisa mwakuti, uku mukwene wakajambulisa mwakuti. Nde ntchito ili yonse mwata kupase amakulipira pa ntchitoyo, ngati sunagwire ntchito sulipiridwa. Nde ngati ukuitanidwa malo ambiri udzilipiridwaso kwambiri. Nde Jaja uja amapezeka kuti akuitanidwa kuzambiri, ngakhale iye analoti wangoitanidwa ndi nzake uja Althea. Nde kenako siku lina Jaja ndi Althea anapita mu 2012 minimum, anapita kukaonera filimu ku cinema. Atamaliza kuonera filimu anatuluka mu cinema muja, anayima panja kumadikirira taxi. Ali panja paja madzulo amenewo nangopeza kuti kwatulukira galimoto ya black. Inangofika galimoto ija, munangotuluka munthu, inangoyima potepo, anangomugwirapo Jaja uja kumulowesa galimoto uja kumapita, kuchita speed off. Anamusiyapo Althea uja. Anapezeka kuti Althea anachita mantha, anayimba foni ku polisi kunena kuti panongobwera galimoto madikira taxi koma amutenga Jaja, sindikudziwa kuti ndani amutenga. Apolisi anayesera muchita question kuti galimoto inayooneka chotani. Ndana kunali mdima sinathe kuiona bwinobwino. Anamufunsa kuti munthu amene anatuluka aoneka bwanji, amene kuti kunali mdima samamuona bwinobwino. Sana apase description iliyo, sanathe kuwauza china chilichonse kupata kuti pangobwera galimoto anthu amutenga ndani, amuba Jaja. Ndamaka Jaja anakhala usiku wonse kudabwa mpaka na kwacha Jaja sanabwere. Iwo Jaja wapita kuti kwesera muimbira foni yake sikutheka, chilichonse chikutheka. Mpamene amanyamuka kupita ku polisi. Apolisi nkuwauza kuti talandira kale report yonena kuti Jaja watani wachitidwa kidnap. Iwo nkumada bodi wakupasana report imeneyo ndani. Apolisi nkunena kuti nzake best friend wake Althea. Ndi amayikana atutumuka kwambiri kuti Althea akanene ku polisi kunena kuti Jaja wabedwa. Zonsezo zachitika koma iye osapezapo mpata kuti uza ifeyo. Ndi zinayi zodabwisa even kwa polisi kunena kuti sono iye waona zoopsa zonsezo wauza polisi. Yes akunena kuti sakukumbukira maonekedwe anthu, sanathe kuwathandiza polisi njira ina iliyonse kuti achite follow up. Koma koposa sanatenge nthawi yoyambira foni makolo ake a Jaja. Koma anyway apolisi anati chabwino tizifufuzabe, zimavuta kuti nde alondola chani chifukwa chonena kuti panalibe china chilichonse. Next day anapezeka kuti mtauni panangotulukira galimoto ya black, pena pake panaomberedwa, anamva kuombi zipolopolo katatu. Kenako munatayidwa mtsikana, anamtayira pansi galimoto chankumapita. Mtsikana uja anafa. Apolisi anabwera pamene paja, anthu atabwera ataunjikana kumaona kuti chachitika njani. Mtsikana uja ali pambali pansi waomberedwa wafa. Manja nala atanyamula bag ya plastic, atayinyamula ndi mphamvu, atayifinya manjamu. Komanso mkati mwadzanja munali ka receipt yo inali ya ku McDonald's, ngati kuti anapita ku take away akadya akagula chakudya nkukhala ndi receipt. Mu plastic bag ananyamula munali zakudya, munali chipisi ndi burger. Apolisi anamunyamula munthu uja
kupita naye kumochale nanga munthu amene amadziko kuti wasowa pa nthawiyo anali Jaja. Anayitana makolo ake a Jaja kuti adzamuone, anazamuona, anachita identify kuti ndi Jaja. Nde anthu amene anali pafupi anafusidwa mafunso kuti galimoto imene inabwera ndi yotani. Ndi anthu anakumbukira kuti no, ena anachenjera, analemba msangasanga number plate ya galimoto. Ndi number plate yake inali TWO 505, inali yokumbukirika, ndi anthu aja anayilemba. Komanso apolisi aja anayang'ana zomwe ananyamula m'manja Jaja uja, anayang'ana receipt. Ndi receipt inali ya ku McDonald's, itachita kulemba nthawi yomwe inachitidwa print, komanso inaonesa pana ngati ka address kuti McDonald's yake yakuti. Ndi ananena kuti atenti tipite ku McDonald's kuti kaone kuti wadzagula ndi ndani, kuti iye ngati ali Jajayo anali ndi ndani. Ndi anapita ku McDonald's kuja kukayang'ana CCTV, koma anadabwa kupeza kuti anali munthu wina wake amene anagula, ndipo receipt imene inapasidwa kwa iye dzina kanali JR. JR anali chibwenzi cha Althea best friend wake wa Jaja uja. Apolisi akuyang'ananso number plate ija kuti achite trace kuti ndi andani. Atafufuza anapeza kuti number plate ya galimoto ya black ija, SUV ya black inamuba Jaja ija, inali ya mai yake a JR, mai yake achibwenzi cha best friend uja. Apolisi anafuna kumuyankhulanso Althea koma samampeza. Analata bisala, ndi atakasakasaka kumbali ya kwa makolo ake a JR chibwenzi chake chija, anampezako JR, anampezanso Altheayo, ndi anayamba kumpanga question kuti Jaja wapezeka okufa koma atanyamula receipt yoti wapasidwa ndi chibwenzi chako. Ene nthawi yomwe anakagula takeaway inali nthawi yoti wabedwa kale ndi Jaja. Ndi cheni chikuchitika ndi chani, mutiuze cheni chifukwa sizingatheke kuti chibwenzi chako chibwere ndi galimoto ndikuzamuba uyu iweyo sadziwa kuti ndi chibwenzi chako. Nkona mmakanika kutiuza kuti munthu akuoneka bwanji, olo kuti pasa description ya galimoto, munthu uja kuyamba kulira, kena kukuyamba fotokoza kuti iyayi tinali ndi plan koma plan yake sinali yoti amuphe. Ndi akumfunsa kuti plan yake ndi yotani, mpamene Althea anayamba kufotokoza kuti iye ndi best friend wanga, nampezera ntchito, wabwera ku modeling. Nde anayamba kumakamba mabodza amandinena akuuza anthu kuti ndili ndi ana awiri. Althea yodi anali ndi ana awiri. Nde akuti Jaja anauza anthu kuchitoko kuti Althea ali ndi ana awiri. Ndi Althea sizinamusangalatse, ndi ati zimampangisa kuti asamapezenso ntchito zina. Nde plan inali yoti akuti amukhaulitse, amulange chifukwa cha zimenezozo. Nde kumulanga kwake ndafuza kumulanga kwake kwa mtundu wanji. Ndi akuti Althea anauza chibwenzi chake chija kuti ndithandize kumulanga munthu uyu. Kumulanga kwake mumuchite kidnap, mukamuba chonchija mutenge, asakuoneni kuti ndi ndani, mudzichinge nkhope, mumuthyole miyendo, asanduke otani olumala, asadzagwireso ntchito ya modeling, kenako muntaye basa azipita kwawo. Ndeye nkunena kuti panalibepo plan yomupha, cholinga changa chinali choti angomuvulaza ampase ulumali wa moyo wake wonse. Nde zodabwisa zoopsa zokhazoka kuti nanga chimene chocho nchabwino kumpanga nzako. Ndi munthu woti best friend, anthu amacho ati matwin. Ndi anapezeka kuti apolisi samamukhulupirira, amaona kuti okay, ndi kuti mastermind wazonsezi ndi ndani, ndi best friend Althea. Atafunsa amayi ake a Jaja, mayi ake a Jaja anati no, munthu yamamupangira nzake nsanje. Inde anthu amati mabest chanchani, koma kubwera kwa Jaja pa ntchito ya modeling, Jaja zimayenda, amapeza ntchito, contract, machana ambirimbiri, mpaka na TV anayamba kumukonda kuti azitani azikagwirira ntchito pa TV, modelo wawo wa pa TV. Ndenzake zimanchitisa nsanje kunena kuti iye anayamba kalikale ntchitoyo koma samapeza mwayi umene winayo akupeza. Ndi akutani kumupha kwamphera nsanje. Atangwira JR uja anaona kuti sanalipo yekha, JR analinso ndi anzake ena amene anawatenga kuti akapange nawo chiwembu. Ndi anawagwira kuphatikiza mdzibambo wina uyu kaya dzina ake akumuti wa Judy, iwo ndikanika kuchita pronounce dzina ake. Iyeyo anammanga nawo koma anasintha. Chomwe anasinthira nchonena kuti kumene amabedwako anali mgalimoto, plan iyo samayidziwa, koma iye ati sanafunse zambiri chifukwa chonena kuti JR uja ati anamuthandiza zinthu zambiri, ndalama chani, koma panayiso azibambo ena awiri. Nde JR azibambo awiriyo ndi uyuyu wa Judy, ndize ngoti wa Judy tikulakwitsa dzina la koma wa Judy. Ndi anamtenga Althea uja kumuyika mgalimoto. Anthuwa samayenera kumutchula dzina JR ujayi, anadzichinga nkhope, komanso anamphimba m'maso Jaja uja kuti asawaone anthu. Anafotokoza izizi ndi wa Judyyo. Nde wina anapezeka kuti poyankhula atakomedwa mgalimoto mucha anapanga mistake nkumutchula dzina JR uja. JR uja nkupsa mtima kuti iwe unditchulaso zinaso, pamene Jaja anadziwa kuti kani mwandigwira ndi inu, ndala kwa chani.
kwamba kumuchonderera JR uja ichonde ndisiyeni musanditani musandivulaze sindiudziwa kuti munditengeranji kapena ndala kwa chani. Nde JR uja nangoti akhala chete usatani usayankheso. Ati ndi amangopitiriza kuti sindikauza aliyese mukangondisiya ndisiyeni ndithawe sindinena kuti ndiniwe munandigwira sindiyankhula chiliyonse. Ati anamtenga kupita naye ku chinyumba china chake wa Judy uja anali konko. Kenako JR anachokapo. JR anapita kukagula zakudya zija ndi munthu wina anthu awiri. Nde kwatsala munthu mmodzi ndi wa Judy uja. Anapezeka kuti munthu winayo anamugwiririra jaja uja. Nde wa Judy uja ati anapsa mtima kuyambana ndi zake kuti facha nopanga zimenezi uja nkunena kuti zilibe ntchito uwona ngati kuti munthu uyo akhala zilibe ntchito tangozisiya nkubweranso munthu wina. Munthu ati anampangira message munthu wina kuti kuli mzimayi kuno munthu wina yonso nkubwera anampanganso chipongweso ndani jaja uja. Nde wa Judy uja ati anangonyamuka kuchokako kuti ine izi sindifuna zindikhudzi zomwe zochitika apa zachabechabe. Ananyamuka kuchoka. Ndemene kumacha anapezeka kuti JR uja chibwezi cha Althea chicha chinabwera ndi zakudya somwe anakagula kumwe amakadyako anasunga zina nkupezera wampatsa ndani jaja uja kumampanga force kuti idya. Nde jaja uja anangonyamula amakanika nkudya komwe amangochondera kuti ndisiyeni ndizipita koma anangozinyamula zinthu zija m'manja. Anamutenga kunkweza galimoto kumapita naye. Nde point inalionera kuti anagwirizana onera kuti uyu ifaito wationa nkhope akati ulula ndeti palibepo zomusiyaso moyo. Nde jaja amangoti akupita kukandisiya kuti ndizipita ku nyumba. Anangodabwa galimoto yayima mtawuni anamuombera katatu ndikumukankhira panja galimoto ija nkumapita. Koma pamene anagwerapo analata nyamulabe chani atanyamulabe bagi ya plastiki inali ndi chipisi ija komanso atanyamula receipt. Anthu aja osadziwa kuti receipt iyo ndiye umboni wonse chifukwa atayang'ana pa receipt pamene anapeza CCTV kuti amakagula zakudya ndi nani ndi JR. Anaphedwa osadziwa kuti wala kwa chani koma nkhani yonse inalipoti nzake nsanje. Kubwereranso nkhani ya nzake ija kunena kuti anthu amalolera kukupweteka kunena kuti usapite patali nsanje chabe eti. Nde anthu aja anapeza kuti anthu awiri anathawa azibambo aja awiri anathawa koma JR anamugwira ndi munthu wina wa Judy chifukwa chonena kuti anakapereka umboni wonse komanso komwe amakaphedwa jaja uja iye kunalibeko koma iye anafotokoza zonse zimene zinayendera. Anathandiza prosecution anamutani anamusiya kuti alibe mulandu sanatenge nawo mbali zinthu zomwe zimachitikazo. Koma anthu awiriwo atafunsana Althea ajano kumangolira ayi ineso mafuna umupha aula kwandi awawa ine nawo zoti angomuvulumalisa chanjani koma nkhaniyo ikadali ku court. Zinachika 2012 akadali prison akwasunga prison suti anasiya koma milandu imangoti upita ku court ubwerera kutani basi sana agamule mpaka nalero kunena kuti chigamulo chawo ndichotani. Koma anthu akwiya nayo nkhani imene ikopsa amachita kuti ma frenemies eti osati friend osati enemy koma frenemies nanga sizimakhanga kuti ndi pa chenzake koma chenzake chake chosungirana chinzake chake chosungirana mpeni kumphasa. Nde inali nkhani yopsa nkhani yomvetsa chisoni inagwedeza Philippines kuti chinzake cha mtundu wanji. Nde nangondiganiza kuti nangondipangisa kupenekera nena kuti apopo muganizo lakanapanda umupha akanamuvulaza akanamuthyola miyendo kukhala olumala sakanathaso kugwira ntchito yomwe amakonda za modeling zakezo kaya za pa TV akanamuonongereratu moyo. Pamene Althea yobweza kumapitiriza basi makhala ngati kuti yende zoyenda nkumapita ukamuona nzake nkumakamumvera chisoni ngati kuti si yeyo amene anampanga chiwembu chifukwa cholinga chawo chinacho kuti iye asadziwe kuti akumpanga chiwembu nchani. Nde ndinangokhala ndiganizo lina kuti tangoganizani kuti ndi zinthu zingati zomwe zimatichitikira mmoyo umu zoyipa ife osadziwa kunena kuti munthu amene anakonza zimenezozo ndi munthu oti ali close ndipo akamaona amadziwa kuti vuto lonse linaloli nakukonza ndine. Dziko litizipemphera mwamva dziko litizipemphera kuti Ambuye azavumbulutsa adaniwo asanativulaze chifukwa anthu apanga nazo opsa. Zikomo kwambiri.